Башкортостанда 16 модель китапхана асылды. Нинде ул заманса китапхана хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостандың Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапханаһы матбугат хезмәте бүлеге итәкчесе Рәзилә Салаватова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Рәзилә, шулай итеп, әлеге вакытта Башкортостандың китапханалар селтәре ул яңгырау сорау кичерә. Шул ук модель китапханалар дигән һүз ул безнең өчен ул яңа һүз. Гомумән нисегрәк аңларга был күренеште? Ят һүз булһа ла, хәзер аңлатып үтәм. Иң башта әйтеп үтәргә кирәк, Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге китапхана, гомумән республикала китапханалар селтәре үсеше 19 буатта ук йәелә. Башта ул төрле исемдәр астында аталып йөрүтелһә, 92 елдан ул Әхмәт Зәки Вәлиди исемен алды һәм ул уның үзенең бар инде филиалдары дип әйтәйек инде. Безнең шулай безнең китапхана башка китапханалар өчен методик үдәк булып торабыз дип әйтергә кирәк. 1500-дән артык безнең китапханалар белән бергә эшләйбез. Бу модель китапханага килгәндә, китапханалар битендә килдең дә ниндидер вакытлы матбугат яки китап кына укып утырмайһың. Хәзерге замандагы модель китапхана ул компьютер белән җиһазландырылган. Ниндидер шул килдең дә укып кына утырманың, ниндидер мәгълүматты табарга була, ниндидер осталык дәресләрендә кушып ибәреләр. Ул тулыгынча җиһазландырылган һәм китап укучыларны ялеп итә торган шундый үдәк. Сынапта хәзер китапханалар яңаша эшләй башлана. Тиргә мөмкин шул электрон китапханалар, шул ниндидер саралар үткәрү урын ала. Бuna бу яһәттән уку залдары хәзер үзләренең төп функциясын, китап уку урынын югалта бара түгелме, әллә ул укучылар белән аралашуның икенче юлымы, яңаша юлымы? Китапханалар үзләренең китап укучыларын берничек тә югалтмай, моны әлеге көндә үзегез дә килеп караягыз инһәң, шым гына, шундый тыныс кына атмосферала кешеләр китап укырга киләләр һәм шуныһын әйтергә кирәк, ысынлап та аптырарлык, әмма китап укырга йөриләр. Бәләкәстәр генә түгел. Яңарак кына кисәме бер кызыкай тора безнең китапхана алдыннан ингән ердә ике яклап элек ул борынгы заманда теге тормышында ул һавыткыс булган да әлбәттә. Шуны матур итеп эшләгән, унда безнең китаптар тора. Үзеңнең китабыңны килтерәһең дә алыштырып алып кайтып китәң инде. Шул абитуриент кызыкайдың шунда кызыкынып китап укып тору миңа өмет, ышаныч уята. Безнең китап укучылар кәмемәй. Чөнки китапханасылар да буның өчен күп эшләр башкара. Мәсәлән, Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге китапхана хезмәткәрләре адна һайын яй булгас, матур шунда һава торышы битендә ямгыр булһа бездән дә ниндидер корылма куябыз да шатер формасындагы шатерга тезеп куябыз ниндидер күргәзмәләр. Мәсәлән, Булат Рафиковтың 90 яшьлек юбилее канлы күргәзмә эшләнәләр дә кызлар. Сәгать 1-дән 2-гә хәтле һәр шашанба һайын халык килә, китап укыйлар, бездән дә сәйдә ултыртабыз, коймаклап сәйдә эсеп китәләр, шунда әңгәмәләшеп. Менә Булат агайның кызы Гөлназ Рафикова килде, мәсәлән, Язучылар союзыннан килде, Ринат агай Камал килде. Шулай бик күп шәхестәр килеп, күргәзмә белән дә танышалар һәм аралашып шундый китап уку белән генә сикләнмәйләр инде. Аралашып та кайталар. Шуны һәйбәт дип әйтермен. Ягъни бу киреһенчә шунда аралашу мәйданына әйләнде хәзер китапханалар. Чөнки әйтергә кирәк, китапхана ул иң консерватив оешмаларның бере дип әйтергә мөмкин. Чөнки хәзер кая гына оешмага инмә, унда заман шавы, заман шау-шоу дип әйткәндә, китапханаларда сынапта тыныслык, икенче атмосфера хакимлык итә. Тыныслык та бар, һәм без бит инде укучыларны ялеп итәргә тиешбез. Шуңа ниндидер саралар үткәрәбез. Һәм шуны әйтергә кирәк, мәдәни өлкәлә эшләүче күп оешмалар бар бит инде. Ул филармония, театрдар, музейлар, әмма менә шулар арасыннан китапханалар гына ниндидер килем артыннан калмай. Без бушлай халык өчен эшләйбез. Улар киләләр, теркәлү өчен дә ни бары 200 сум гына түләп үзеңә астыраһың да, теркәләһең дә һәм рәхәтләнеп укырга мөмкин инде. Унда ниндидер бездә бит инде башкорт әдәбиятыннан тыш бүтә төр әдәбиятка кагылышлы китаптар да бар. Һирәк осрый торган китаптар бар. Шулай күп фәнни, гыйльми эшләр эшләүчеләр безгә килеп үзләренә кирәк мәгълүматты килеп алалар.
кемдәрдер нимәлер баҫтырып ала, кемдәрдер шулай хеҙмәттәшлек итәләр, бер дә тыныс ҡына, шым ғына түгел, эшмәкәрлек гөжләп тора инде, эш ҡайнай. Ғөмән алғанда, бына хәҙер китап ул ҡыйбат. Ул ғөмән һәр ваҡытта ҡыйбат була килде. Әммә бына хәҙер үҙенә күрә шундайҙыр тренд күҙәтәһегеҙме? Китапҡа уҡыр өсөн китап магазинына түгел, әллә тап библиотекаға килеүселәрҙә? Әлбиттә, һин 200 һум түләйһең дә, йәнең теләгән китапты алып уҡый алаһың. Шулай әйтергә кәрәк, яңыраҡ беҙҙең сара үтте, унда беҙҙең Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актеры Морат Рафиҡов килде. Ул унда беҙ аны сараға саҡырғайныҡ, матур итеп әҫәрҙәрҙән өҙөк уҡыны, һәм нимәһе ҡыҙыҡ, актерҙар бит инде көнө-төнө сәхнәлә, беҙ уларҙы ниндәйҙер уйын, шоуға ҡағылышлы кешеләр тип күрәбеҙ бит инде. Ә Мораттың нимәһе ҡыҙык, уның тулған шул картаһы була бит инде, теркәлеп бара бит инде китаптар уҡыған. Ул иң күп китап уҡыусы актерҙарҙың береһе. Актерҙар да беҙгә килеп ултыралар, уҡыйҙар, бөтә һөнәр кешеләре киләләр. Шуға китапхананың ишектәре бөтәһе өсөн дә асыҡ. Китап ҡыйбат тиһегеҙ бит инде, әммә китапханала һеҙ яҙылып, теләһә нинди китапты көндәр буйы уҡып ултыра алаһығыҙ, йәки өйөгөҙгә алып ҡайтып уҡый алаһығыҙ. Шуға мин китапханаға йөрөү ул бәкәлгә һуҡмай тип әйтер инем, килһендә. Электрон китапхана ла бар, милли китапханала. Бына ул нисек, ихтыяж бармы уға, уҡыйҙармы, асалармы? Ихтыяж бар, беләһегеҙме? Мәҫәлән, беҙ бит инде Якутияға барып, мәҫәлән, уларҙың ниндәйҙер китаптарын уҡый алмайбыҙ. Ни өсөн Якутия тием? Улар шуға әүҙем эшмәкәрлек алып баралар. Мин уларҙың хеҙмәттәре, эштәре артынан социаль сеттәрҙә күҙәтеп барам инде. Мәҫәлән, Якутияла ниндәйҙер китапты алыр өсөн беҙ интернетҡа инәбеҙ, яҙылабыҙ, һәм үҙеңдең исем, фамилияңды ебәрәһең дә, һәм улар һин теләгән китапты ебәрә ала. Беҙ бит унда бара алмайбыҙ, ул йыраҡ илдәргә. Һәм шулай беҙҙән ниндәйҙер китапты алырға теләһәләр, йәһәт кенә быны интернет булһа инде, әгәр яҙылып уҡырға, ниндәйҙер мәғлүмәт табырға бик уңайлы. Ә хәҙер китапханалар үҙегеҙ әйтеүсә барыһы ла интернетҡа тоташтырылған. Шулай бит? Әйе. Китап байрамы, библиотен кеүек саралар, улар бына ни тиклем һеҙгә булышлыҡ итә, уҡыусыларығыҙҙы юғалтмаҫҡа, ғөмүмән бәйләнеште һаҡлар өсөн? Бындай саралар бик мөһим. Китап байрамда ниндәй генә китап күрмәйһең бит инде. Мәҫәлән, иң боронғо, мәҫәлән, республика башлығы, иң боронғо Ҡөрьәндең күсермәһе, Усман Ҡөрьәнен, мәҫәлән, 1 йыл элек килтерҙеләр бит инде беҙҙең милли музейға. Шулай уҡ ниндәйҙер беҙ һирәк осрай торған китаптарҙы күрҙек. Китап һатыу әүҙемләште бит инде. Китапҡа булған һөйөү бер осорҙа нисектер юғалған һымағараҡ ине. Әммә ошондай саралар кешеләрҙе китапҡа ҡайтара тип уйлайым. Сөнки китап уҡыу, ҡулға тотоп алыу, гәзит уҡыу, нисектер ул беҙҙең өйрәнгәнбеҙ бит инде. Күңелгә нисектер йылылыҡ өҫтәй. Мәҫәлән, мин гәзит килһә ҡыуана торғайным. Беҙ ауылда бит төп сығанаҡ шул, интернет юҡ, гәзит еҫе шул хәтлем ул беҙҙең өсөн яҡын, ҡыштырлатып китап асып уҡыйһың бит инде. Шуға китап ул беҙҙең дуҫыбыҙ булып ҡалырға тейеш. Һәм шулай булып ҡала ла күптәр өсөн. Шулай бит. Ә бына тағы ниндәй проекттар уҡыусы менән, китап уҡыусы менән китапхана араһын яҡынайта? Төрлөсә уйлайбыҙ инде. Ниндәйҙер саралар, шундай китап бар икән, мәҫәлән, белмәйҙәр бит инде. Ниндәйҙер юбилейға арнап, ниндәйҙер саралар, акциялар уҙғарырға тырышабыҙ. Мәҫәлән, бөгөн беҙҙең шундай күргәҙмә асыла, беҙҙең 2-нсе корпуста. Унда балалар киләсәктәр инде лагерҙән, уларға беҙ күрһәтәсәкбеҙ пластинкаларҙың күргәҙмәһе була, шулар хаҡында китаптар, гәзиттәр, шуның кеүек һәр быуын вәкиленә беҙ балаларға, йәштәргә, өлкәндәргә, пенсионер йәшендәге бабай өләсәйҙәргә ниндәйҙер саралар үткәрәбеҙ. Сөнки улар китапханаға килеп шым ғына уҡып ултырмаһындар, ҡайһы берҙә күрһендәр, китапханала нимәләр бар икәнен, элек күрмәгән әйберҙәрҙе ошо саралар аша сығарып күрһәтергә тырышабыҙ. Ғөмүмән, бына был күргәҙмәләргә дә бик файҙалы. Мәҫәлән, Булат Рафиҡтың 90 йыллығына арналған күргәҙмәлә Лаула тигән әҫәрен иҫемә төшөрҙөм. Уны күптән уҡығанмын, иҫкә төшөрөп алырға кәрәк. Шулай бит. Был, тимәк, ысынлап та китаптар менән араны яҡынайта тип әйтергә мөмкин. Заман китапханаһы шулай ҙа ниндәй ул, нисегерәк күҙаллайбыҙ беҙ уны?
заман китапханаһы ул булырга тиеш халык менән, яшьтәр менән, бар буын вәкил кешеләре менән уларның тыналышын тоеп яшәргә тиеш. Булып китә бит шундый мәлдә ниндидер китаптар кәрәкле булып китә. Мәсәлән, әлеге мәлдә безгә рух, илһөярлек шул теманы күтәреп сыгабыз һәм күп күргәзмәләрдә шуны сагалдырырга тырышабыз. Шулай балалар менән эшләгәндә наркомания, эскелек, тәмәке тарту булмаһын өчен ниндидер үзебезнең сараларда алып барабыз, уларны яктыртырга тырышабыз. Балаларны шул афаттан юлып калыр өчен инде. Гомумән, китап уку модалымы? Китап уку модала һәм форсаттан файдаланып шунлай әйтәһем килә. Безнең сентябрь аеннан без әлегә видеоязмалар туплайбыз инде. Флешмоб башлана. Минең яраткан китабым дип атала. Шуга үзегезнең яраткан китабыгызды тотып, яки ул хакта тотмаенса һөйләп, флешмобка һез дә кушыла аласыз. Барыһын да сакырабыз. Рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстанның Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапханаһының матбугат хезмәте бүлеге итәкчесе Рәзилә Салаватова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.